Nyob zoo na, peb txiav txiav ciaj no ces peb npaum no faib ciaj na. Tsis muaj zais pem saum me, dab dab zais pem saum. Ib tag hauj lwm lawm no hais tias nyob hauv nyim no. Nplaim ti nplaim zoo hlo li. Tsis mas mej tsis tau pum rau peb phab ib txwm. Peb cov zoo tsis xwb tas, peb cov nyuam zoo xwb, cov koj muaj txhiaj peb pov tseg peb lam rov lus xwb. Peb lam rov kom kib tau xwb. Muaj nplais ntawm ua, muaj nplais ntawm ua. Yog nplais hauv qab nqa zoo lawm muaj ib nplais phim rau nplais ko. Ob nplais ko zoo, nplais qab xwb zoo, nplais sau tau xwb zoo. Muaj ib nplais phim rau. Tsis muaj yuav ces muaj nplais phim. Muab tau peb saib ua tso. Mob los qab pib. Cái này không lấy đâu. Tam ko muaj phua nplaim lwm. Nim no Hmoob coob mas ua dab tsi twb coob kawg, ua dab tsi nyuaj kawg. Muaj ntshis tsis los ntshis noj, muaj dab tsi los tsis los, txiav ciaj twb txaus txaus tham na li thiab cuav na. Nyob zoo na, twb lam sawv kis.